Ансамбль был создан в 1986 году. Руководитель Наталья Наильевна Замаголова. Программа конкурсного выступления «Угаалга». Бурятский народный фольклорный коллектив «Ургы» начинает своё существование с весны 1986 года. В ту пору, когда хохорские любители старины решили создать фольклорный коллектив, в Эдинской долине вовсю цвели подснежники. И отсюда и идёт название коллектива «Ургы». С первых дней создания ансамбля здесь объединились единомышленники и энтузиасты, для которых главной целью стало изучить, сохранить и передать подрастающему поколению знания обычаев, традиций, богатства фольклорного материала этого удивительного мира, передавшегося нам от наших предков. От старейшин удалось перенять особенные, присущие только местности Хохорска песнопения, сказки и традиционные обряды. С 2011 года руководителем «Ургы» стала Тамара Даниловна Жамьянова. Во многом благодаря её стараниям коллектив обрёл новое звучание и пополнил свой репертуар. За всё время работы коллектива из года в год он участвует во всех районных ежегодных календарных праздниках, фестивалях народных коллективов и занимает лидирующие позиции. Он принимал участие в областных фестивалях «Байкальская сюита», «Сияние России», «Поющее Приангарье», в межрегиональном фестивале «Ночь ёхора», всероссийского конкурса «Сияние России», «Памяти предков родник», «Алтаргана-2016». Также многочисленные призы и грамоты были вручены на сурхарбанах, на праздниках, которые проводятся ежегодно в нашем округе. Постепенно состав коллектива обновляется, и сегодня в его составе 20 человек. Вместе с «Ургы» на сцену выходят и хореографический коллектив «Уянга», и ансамбль «Спутник Ургыхан», в котором занимаются учащиеся Хохорской средней школы, перенимая у старших опыт, традиции и любовь к бурятской культуре. И есть надежда, что богатство национального фольклора сохранится и будет жить народное творчество бурятского народа. Фольклорный коллектив объединяет в своём составе людей разных поколений, продолжает развиваться и пополнять свою копилку. Одним из старейших участников коллектива является Виктор Михайлович Баранников, который, несмотря на солидный возраст, по-прежнему в строю и продолжает солировать и выезжать на выступления. В числе тех, кто увлечённо погружён в творчество, это Татьяна Иванова, простите, Наталья Замаголова, Савелий Богданов, Валентин Фурман, Альбина Иванова и многие-многие другие. Итак, дорогие друзья, встречайте бурятский народный фольклорный коллектив «Ургы». Угай уһан асараад, угаагаад аршаабди. Гэрээ арюулыебди. Муухай юумэ муухалдажа, хаш, хаш эндэ. Хаш, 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 хаш. Хаш, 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 хаш. Хаш, хаш. Хаш, хаш. Хаш, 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 хаш. Хаш, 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 хаш. Хаш, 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 хаш эндэ. Ябагты. Ябагты. Хаш. Унтаха үгы байхадаа, хаш, хаш байхадаа, зайвармай буушагты. Хаш, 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 хаш. Саашаа ябагты. Хаш. Хаш, хаш, хаш. Саашаа ябагты, муухай юумэ. Хаш, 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 хаш. Хаш. Тиигээд мүнөө баһа хэлэе даа, угаалга баһа даа. Тиигээд та бүгэдэ дэргэлгэ бэлдэхэт. Юугээр тэрэ үгы хэхэбди? Эй, ойлгооб, ойлгооб, 9. Ой, мартаа. Юһэн хүнэй бургааһа асарха, юһэн эрэй үргэнөө абаха, асарха. Тиигээд долоон һаб хэрэгтэй, шүрмэһэн хэрэгтэй. Тиигээд булгаа уһа асараад хэдэ. Тиигээд хуу хээд хэдэ. Һайн, һайн? Тиихэмнай гү? Тии. Тии, тии. Тиигээд амарагты, ошоод унтагты барандаа. Амарагты, багамнай, амарагты. Унтагты барандаа ошоод. Бидэнэй элээ амарагты, ерэхэ хабди. Алихан. Ямар ухаатай. Ой, таханша ухаатай, ябыта, манай эжы. Амгалан, бидэ таабари тааха гү? Манай хүбүүн 7 нүхэтэй, юумэ тэрэтнай. Таагты, таагты. Юун тэрэтнай, юун? 7 нүхэтэй. Тэрэтнай толгой. Зүб, зүб, зүб. Толгойдо хоёр нюдэн, хамар хоёр нүхэтэй. Хоёр шэхэтэй, нэгэ аматай болодог юм даа. Зүб, зүб, зүб. Хүбүүмнай баһа сэсэр хүбүүн даа, яалай. Сэсэр, яа. Һайн хүбүүн, һайн хүбүүн гаргаа. Һайн, сэсэр хүбүүн даа. Һайн, һайн. Амар мэндэ. Амар мэндэ. Орогты, орогты. Нэгэ хүүгэдэй хоолой. Ехэ тоотоймнай ерээ. Манай халуун сай уугты. Оо, бусалгаад байна саяа. Эдеэн сайнай гээд һанаһан хэрэгээ бүтээжэ байг. Ялай. Ялай, ялай, ялай. Ялай. Һайн даа, эдеэд айлай һамгадууд ерээд, дэрбэлгэнэй хэгдэжэ байна. Хэгдэжэ байна, хэгдэжэ байна. Дэрбэлгэнэй бэлэн болоо. Ой, һамганууд ерээд, нооһоор оройгты дэрбэлгэеэ. Оройгты, оройгты ерээд. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ байхадаа, айл аймагта, арад зондоо үшөө ута наһа, удаан жаргал үреэе! Арад зомнай жаргалтай байг, үхибүүднай элдээртэй ябаг. Ялай! Эрдын наранһаа эмнэ абаажа, эхэ газарһаа хүшэ абаажа байг. Ялай! Энэ дэрбэлгэдээ эрээгүй болоогүй эхэмнай. Эхэмнай, эхэмнай. Урор. Эбдээ хабдаа бай, ехэ боложо бай. Шанга шадамар бүхэ боложо бай. Ахануудтаа дүү боложо, дүүнүүдтээ аха боложо бай. Энэ дэрбэлгэ руу хүбүүе оруулаад гаргахабди. Тиие, тиигэбди даа. Бэлдэһэн, урид энэ бэлдэһэн юумые, дэрбэлгэе гэрээ арюулыебди. Арюулые, арюулые, арюулые. Газар уһа хараашад, үндэр хадай дуурай баряашад, үндэр голой һэриеэ хараашад. Тиигээд ерэһээмнай үгэгты, амарһаамнай заажа үгэгты. Энэ гэрһээмнай муу муухайе саашаа болгогты. Муухайе саашаа болгожо, һайниие наашань гаргажа ябагты. Муу хүүр, хор хүүр энэ гэрыемнай холоор тойрожо ябаг даа. Зүб, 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 зүб. Римма, наашаа хүбүүе хубсаһыень тайлаад асара. Арман, халуун уһаа бэлдэһэн, наашаа болго. Энэ бэлдэһэн нохойн хоншоор муу муухай юумэһээ абардаг. Үхибүүдые айхада аргалха, эмнэхэ юумэ байна. Жэмэсыншье, үрэнииньшье ехэ сэнтэй, ехэ витаминтай, сэнтэй эрэ Бурхандаа хүрэжэ байг даа, мэргэлдээ мэргэн боложо, бүтэжэ байг. Народный бурятский фольклорный коллектив «Ургы».